vaimselt terveks. Me loodame, et need teemad on sinu jaoks sama olulised kui meie jaoks. Tere, tere, hea podcasti kuulaja! Vaimselt terveks järjekordne episood on teie ees. Mina olen Helen. Ja mina olen Liisa. Ja täna on meil väga suur rõõm tervitada oma saates ühte väga säravat, andekat ja toredat noort inimest, Elerin Käo-Sirk. Kuidas siin siis täpsemalt nüüd kokku võtta? Teame, et oled sotsiaalpedagoog, oled mentor. Millis nõu sa täpsemalt inimestel annad siis? Esiteks tere, tere kõigile kuulajatele. Mina olen Elerin ja nii nagu sa tegelikult ütlesid, et ma olen sotsiaalpedagoog, ma olen vaimse tervise nõustaja, ma olen perenõustaja ja kõik, mis puudutab meie vaimset tervist, meie heaolu, sellega ma tegelen. Lisaks veel sotsiaalpedagoogina sotsiaalset oskuste tunnid, sotsiaalset oskust arendamine ja enesekohast oskust arendamine lastel, et kogu inimeseks olemise tervik ongi see, millega ma laias laastus tegelen. Tavaliselt ma usun, et Liisa nõustub minuga siin kohal on nii, et meie tervitame, oleme tervitanud oma podcastis inimesi, kes on jaganud mingit enda väga isiklikku lugu. On selleks olnud siis kas ärevus, depressioon või mõni muu selline väga võib öelda, et raske üleelamine või mingi suur kogemus. Täna me keskenduksime pigem võib-olla ennetusele ja rääkida siis kui Elerin kui nõustaja, kuidas siis ikkagi ära tunda nii läbipõlemist, ärevust ja kuidas siis sellega toime tulla. Stress, läbipõlemine, ärevus, ka depressioon. Kas sina kui sotsiaalpedagoog nõustad, kuidas meie noortega praegu see olukord üleüldiselt on? Mida sa oled näinud kõrvalt? Ma võin öelda seda, et jumal tänatud, et meie ühiskonnas räägitakse pidevalt sellel teemal. Hästi palju räägitakse, et mis see on, kuidas ära tunda ja nii edasi, aga kohati on see fookus minu jaoks valel pool. Ehk siis selles mõttes valel pool, et me räägime nendel teemadel küll, aga kui palju me räägime sellest, et mida päriselt teha, mis on need ennetusmeetmed, mis on nii-öelda need algteadmised, et noor üldse teaks, et ma ei jõuaks siin ärevusele, ma ei jõuaks sellele pikemale stressi seisundisse, eks ole, et üldse nii-öelda, et kas ja kui palju on üldse infot selle kohta, et noor üldse õpiks tundma, kes olen mina, millised on mu mõtted, tunded, kuidas minu käitumine kujuneb, vaat need on need ennetavad tegevused enne stressi seisundit, enne ärevuse, pikema ärevuse tekkimist. Ja mul on tunne, et selle alast teave, et tegelikult ei ole nii palju nagu võiks olla. Väga palju on tõesti jah, et mis on ärevus, kuidas see on, kolm nippi, mida teha, see on kõik väga tore. Aga just nimelt selliseid sügavamaid ennetusalaseid kampaaniaid, tegevusi, meedias, filme, podcast, jumal tänatud see podcast meil on ja nüüd on ka nii-öelda teema ennetus, on väga tore, aga jah, et olukord on tegelikult karm. Olukord on karm ja ma olen seda koolis näinud, kui palju on suitsiidsed õpilasi, ärevaid õpilasi, stressis õpilasi ja kummalisel kombel, kuna see teema, seda kajastatakse palju, siis nende jaoks on see stressi sõna juba igapäevane. Depressiooni sõna on igapäevane. Kui ma käisin eile tundi andmas noortele kuuendale klassile just nimelt sellise efektiivse suhtlemise õpetamise osas, et mis on mina sõnum ja mis on sina sõnum ja kui ma küsisin noortega, et kuidas te ennast tunnete, siis või et mis tunne teil on, siis üks ütles, et ma tunnen ennast depressioonis olevat, aga depressioon, see ei ole emotsioon, eks ole, see on seisund, see on juba mingi tulem, et seda kasutatakse nii igapäevaselt ja võt see on minuks ohukoht, et see ei ole päris see, mis, kuhu me tahaks, et ühiskond liiguks, eks ole.
kuidas siis suhtuda sellesse, et tegelikult tihti peale ju öeldakse, see on väga toksiline igas mõttes, aga tihti peale öeldakse, et depressioon ja ärevus, et see on justkui nagu mingi, see on moever. Jaa, ja tead, see on nii, see on karm. See on karm ja see on minu jaoks selline noorte ringkondades. Mul on tunne, et see on ka selline moe teema, nagu siis sa ütlesid, et kui mul on midagi viga, siis nii-öelda ma saan tähelepanu, kui ma saan tähelepanu, siis ma tajun, et minust hoolitakse ja siis ongi see, et ma täidan just kui mingisugust vajadust, kuulumine, turvalisus, nii-öelda emotsionaalne turvalisus, et ma neid vajadusi just kui nagu täidan, aga seda nii-öelda selle arvelt, et ma panen sinna nii-öelda võrdusmärgi, et see võrdub ärevus või see võrdub depressioon, et kui mul oleks just kui midagi väga viga, et siis ma saan sellega seda tähelepanu. Aga kas see on see kõige õigem variant? Tegelikult ei ole. Et noh, noorte puhul ka koolis ma ise tundsin juba sotsiaalpedagoogin ennast imelikult, et kõikidel teistel just kui on midagi, kõikidel on, küll neil on unehäired, meeleoluhäired, kunagi neljandas klassis tuli üks tüdruk minu juurde ütles, et Elerin, mul on ärevushäired. Neljanda klassi tüdruk, et mida ma saaks teha, kus see ärevushäire termin üldse neljanda klassi õpilasele tuleb, see tuleb kodust, eks ole. Juba kodus räägitakse sellest, et just kui see oleks kõik nii normaalne, need asjad on, aga tegelikult, mis seal taga oli, ei olnud mingi ärevushäire, mis on nii suur sõna, vaid selle taga on lihtsalt keskendumisraskused, hirmutunne, pinge ja tavaline inimeseks olemise tunded, inimeseks olemise funksioonid, millega me peame tegelema. Ja see ei ole kohe see, ma panen sulle sildi külge, sul on ärevushäire. Aga väga palju me sildistame, liigagi palju. Ja kui mul on see silt küljes, siis ma tunnen ennast just kui ma olen nii tähtis, mul on abi vaja, ma saan tähelepanu, ma saan tunnustust, armastust. Aga see armastus peaks tulema täiesti niisama inimeseks olemise juures on ju. Täiesti niisama, olen see, kes ma olen. Kui me räägime noortest, siis millised on need probleemid, millega näiteks sinu kui nõustaja poole pöördutakse? Millised on probleemid? Põhiprobleem, kui ma praegu liigitan siin kahte moodi. Üks on see, kui ma olen koolisotsiaalpedagoog, on ühed teemad, kui ma olen praegu lapsevalduspuhkusel kodus ja teen nõustamist virtuaalselt, siis on natuke teised teemad. Sotsiaalpedagoogina on koolistress, pinge, üle pinge, mis on nii-öelda ärevusega väga palju seotud, et kuidas ärevusega toime tulla, läbi põlemine, ehk siis see on see nii-öelda see kõige suurem teema, et kui ma tunnen, et mitte miski ei aita, kuidas seda ennetada, sealt tulenevad juba suhteprobleemid, suhtlemisprobleemid, konfliktisituatsioonid, see on kooliga seotud. Et nii-öelda need kulmineeruvad koolis, aga seal taga on väga palju muud, on ju pereteemad, isiklikud teemad, huviringid, noh, kõik see. Täna olles kodus ja tehes kodus virtuaalset nõustamist, siis seal on pered pöördunud sellega, et kui lapsel on näiteks õppimisraskus, kui on õppimisraskus, miks tal on õppimisega seotud raskus. Ja selle sees on tulnud ka välja need samad teemad. Ootused, täitmata vajadused, mis tekitab stressi, mis tekitab ärevust, mis tekitab seda peresüsteemis väga suurt pinget. Et kui peresüsteemis on ema, isa ja lapse ootused, on nii erinevad. Kõik tahavad ühte sama asja, et oleksid tulemused maksimaalsed, aga kui seda ei ole, oma vahel on suhted keerulised, siis on ka stress, ärevus ja kõik, mis seal nii-öelda kaasa käivad. Et nii-öelda need pereteemad, õppimise teemad ja ikkagi, mida ma praegu ka Instagramis olen näinud, kui ma olen teinud neid anonüümseid küsimusi noorte seas, siis väga palju ärevusi, muredega toime tulekut, et mul on nii palju muresid, milles ma hakkan pihta. Ma tunnen ennast nii halvasti, ma ei tea, mida teha, mida saaks teha, anna mulle näpunäiteid. Et noored on tegelikult, neil huvitav on see, et neil on see info just kui nii kätte saadav. Aga nad ei loe, nad võib-olla ei kasuta seda kätte saadavat infot ja nad on nii-öelda enda muredes kinni, et nad ei näe väljapääsu.
Ja need on need põhilised teemad. Aga kui agarad on noored abi paluma, kui nad tunnevad, et nad on kinni? Jaa, ma tahtsin sama küsida ja teine pool sellele lisan juurde on see ka, et kui raske on neid noori, kes pöörduvad sinu poole, kui raske on neid just kui lahti mm-hmm. muukida. Ütleme niimoodi, et kui tuleb noor oma nimega, võtame näite koolis, kui laps tuleb koolis ja ütleb, et mul on mure, siis on tegelikult väga suur samm tehtud. Ta tuleb oma näoga, oma olemusega ja me saame väga kergesti selle juurpõhjuse ja kontakti kätte, et mis on see põhjus. Kas need on need, mis on see täitmata vajadus seal all, miks need asjad on nii kulmineerunud? Kuidas on koduga suhted, kuidas on perega suhted, kuidas on tema enda suhe, tema ise endaga? Siis on võimalik seda abi talle anda, kui ta on vastuvõtlik ja sest et ta tuleb viimases hädas, on ju. Aga vot need on minu jaoks kõige keerulisemad juhtumid, kui kirjutatakse anonüümselt. Ma võin talle anda selle pika A4 või pool A4 soovitused, mida teha. Aga ma ei ole mitte kunagi kindel, kas ta päriselt teeb, kas ta päriselt loeb, kas ta päriselt mõtleb sellele kaasa, kas ta kasutab seda abi, mida ma annan. Ja võt see anonüümse toe pakkumine. Ma loodan, et need noored, kes on lugenud mu stoorisid ja võibolla läinud peaasi.ee kodulehele või kirjutanud lahendus.net psühholoogidele, et nad on ka kasutanud seda abi, aga täna ma ei ole kindel, ma ei tea, need uurimustulemused ju puuduvad, me ei saa uurida seda. Nii et on palju noori, kes ei tule abi paluma, aga kuidas siis näiteks, kui me räägime jälle koolis toimuvast, et kuidas see siis käib ja mis toimub, kui noor ise ei tule, et on need noored, kes tulevad, jumal tänatud, et tulevad ja nad saavad abi, aga kui on need noored, kes võibolla vaikselt kuskil klassinurgas või koridorinurgas kannatavad, kuidas neid aidata? Mm-hmm. Siin on võti ennetustegevusel, selline ennetustegevus. Ja kui sa oled koolis, kui ma loodan, et siin meid koolitugispetsialistid kuulavad, kui sa oled koolis tugispetsialist, siis tegelikult on sinu käes meeletu tööriistakast, mida sa saad kasutada, et mõjutada ka neid lapsi, keda sa just kui, kes ei tule sinu juurde. Ja millised on need mõjutusmeetmed? Mida mina olen oma koolis kasutanud ja mida meie tiim, psühholoog ja sotsiaalpedagoog on ka kasutanud, on see, et sa teed ennast oma olemusega nähtavaks. Sa ei ole üksinda kuskil kabinetis, et ei tee mingit ainult individuaalseid nõustamisi, vaid sa kõnnid koolimaja peal ringi, sa lepid õpetajatega kokku ja teed sellised ennetavaid tunde, informatiivseid tunde, oskustele põhinevaid tunde. No näiteks ongi 6. klass, rahunemistehnikad, stressitunnid, kuidas stressiga toime tulla. Kui sa oled veel inimesõpetuse aineõpetaja ja tugispetsialist samal ajal, siis see on, see on meeletu ressurss, mida sa saad kasutada. Sa saad inimesõpetuse tunnis pikkida, sisse panna kõiki neid teemasid, mis on oluline. 5. klassi inimesõpetus on tervis, füüsiline, sotsiaalne, vaimne tervis on ju. Kuidas seda tervist hoida, kuidas leida tasakaalu, sest ma näen seda, et juba 5. klassis tulevad lapsed ütlevad, et ma olen nii ärevil, ma olen nii närviline, ma olen nii stressis, palun anna midagi, on ju. Ja sa saad seal tunnis teha seda tunnipõhist ennetustegevust kõigile ühe ropsuga. Ja siis on see teema, et ka see, kellel ongi need mured, tema tuleb näiteks peale tundi ütleb, et aitäh, või ta tuleb küsima sinu, kas kuule, ma sain seda infot, äkki võiks kuidagi, kas sul on aega, ma tahaks sinuga rääkima tulla. Ja nii sa saadki neid nii-öelda nagu enda kätte ja nad näevad, et sa oled tegelikult täitsa tore inimene, on ju. Sul on endal ka võibolla jagad sa kuidagi oma lugu, on ju, mis sa oled sina kasutanud. Et ennetustegevus klassipõhine on väga võimas tööriist, mida kasutada. Ja suhete loomine. Ja suhete loomine, just. Sest sina, see oli õige, mis sa Helen ütlesid, et suhete loomine ka see, et sa oled oma olemusega eeskuju. Ükskõik, kuhu sa lähed. Oled sa koolis õpetaja, tugispetsialist või nõustaja. Ja ma leian aati seda, et
kui me räägime vaimsest tervisest ja oleme vaimse tervise nõustajad, siis me peame ka ise rakendama ja kasutama neid strateegiad. Mm-hmm. Siis me usume nendesse, siis me teeme neid, siis ma ei mõju nii-öelda feigi või valelikuna, et ma justkui nagu loen kuskil infot ja ütlen seda lapsele, et kasuta, ma ei tea, vaikuse minuteid, aga ise arvan, et vaikuse minutid on mõtetud. Mm-hmm. Mm-hmm. Võib-olla lugejale, kes päris täpselt ei tea, võta nagu kolme lausega või nagu lühidalt pinnapealselt kokku, mis asi see vaikuse minut üldse on, sest ma kujutan ette, et kes koolis käi tööta, mõtleb, et what? Esimene asja armas lugeja, vaikuseminutid.ee, mine sinna googelda, see on suurepärane tööriist, mida on spetsialistid kokku pannud. Vaikuse minutid põhinevad meelerahu harjutustele, mindfulness, ja need on sellised kohaloleku meelerahu harjutused, kuidas sa hakkad nii-öelda oma tähelepanu suunama? See on tähelepanu suunamise harjutused. No näiteks, sa kuulad praegu mind, aga võtta väike paus ja suunama tähelepanu oma suurele varbale. Mida su suur varvas teeb? Kuidas ta ennast praegu tunneb seal soki või kinga sees on? Ja? Ehk siis, sa pöörad oma tähelepanu sellest olukorrast, mis on võibolla sinuks nii ärev, mujale. See on üks variant ja teine variant on erinevad hingamisharjutused, erinevad kohaloleku pausid, et see vaikuse minutite metoodika on väga oluline ja aitab väga stressi ärevuse maandamiseks. Ja universaalne. Universaalne kõigile, täiesti kõigile. Stress, ärevus, läbipõlemine, minu meelest see on nagu selline ring, üksteisest käib, on ju läbi ja nii palju kui ma olen ka enda kogemusest koolist, kunagi töötasin koolis ka kogemusest näinud, et no kõik saabki tihti ju üle pingestest ja alguse, üle koormusest, teispidi, noh koolis on ju aru saada, on õpi eesmärgid, mida on vaja täita, õpetajad tahavad, et eesmärgid saavad täidetud, õpilased üritavad täita ka, aga sellega võib tekida aegalt probleeme aru saadavalt, nagu täiskasvanitele samamoodi, eks ole. Aga teispidi me elame ju mingil määral sellises ühiskonnas, kus rööprähklemine on meeletult romantiseeritud, et kõige ägedam tegija on ikkagi see, kes töötab rohkem kui ohverdab oma uneaja, isikliku aja ja jõuab kõike veel teha ja seda me näitame ja eksponeerime sotsiaalmeedias ka, et kuidas siis nagu mitte just kui, noh, koolis ma saan aru, tihti me tegelemegi tagajärgedega, muidu ka. Jaa, ongi. Tagajärjed ja tule kustutamine. Mm-hmm. Alati on tule kustutamine, on ju. Aga siin on see, just, jumal küll, mul ei praegu selline ära tundmine lihtsalt. Ja kui ma tulen sellelt teemalt, nii-öelda jagan oma kogemust, siis samamoodi koolis töötades ma nägin seda, et kui meeletult ka õpetajad, nii et armas õpetaja, kui sa ära nii-öelda tunned ise ennast, siis lõpeta kohe see tegevus ära, ma ütlen seda ülikarmilt, sest et see ei viisid mitte kuskile. Igatahes, mida nad teevad ja mida mina ka tegin, oli see, et kelle ajad ei olnud enam tähtsad. Ma töötasin niimoodi, et muidu jah, 8:05 on ju või 8:30, aga sa tahtsid olla ju tubli. Sa tahtsid ette valmistada järgmiseks päevaks väga super tunde. Sa tahtsid olla oma parimas eriala ja teadmiste vormis ja siis need kellaajad läksidki 5:30, 6:07 ja siis kui sa läksid kell 6 näiteks õpetajate tuppa ja siis sa vaatsid, oi, sul on seal veel mõni kolleeg, kes ka valmistab tund ette. Mille arvelt? Laste ja pere arvelt. Oma enda tervise arvelt. Ja täna ma näen, et need õpetajad, kes siis seal tunde valmistasid ette, on ka oma erialalt läinud kuhugi mujale nii-öelda uutele jahimaadele. Et me ei saa enda arvelt, oma enda tervis arvelt teha selliseid valikuid, on ju. Et jah, võib-olla ma ütlen seda, kui sul on mingisugune periood, kus sa pead ennast tõestama, kus sul on olulised tähtajad kukil, siis mingi periood toimetada aktiivselt, võib olla natukene, noh, tõesti töötada kirega, on see okei, aga mitte pikemajaliselt, sest see ei tööta, see ei toimi. Aga kust selline mõtteviis tuleb? Ma arvan, et täpselt me kõik tunneme ära ja see minu jaoks tekitas praegu kogu see teema ka selle
niisuguse flashbacki sellistest lausetest, et 24 tundi päevas ei ole piisav, mul on vaja rohkem aega sellepärast, et ma lihtsalt ei jõua ju oma asjadega nagu valmis. Mm-hmm. Et kus selline mõtteviis ja mõttelaad üldse inimestele tuleb? See tuleb sellest, et me ju tegelikult võrdleme ennast teine teisega igapäevaselt alateadlikult. Kui meie kolleeg teeb meist rohkem, siis ta tunneb, et ma olen nüüd kuidagi väärtuslikum. Sina tahad ju ka olla väärtuslik. Sina tahad ka võib-olla seda tunnustust või seda tänu, mida sa loodad saada. Aga nüüd kujuta ette, sa panustad, sa teed, sa tahad seda tunnustust saada. Kas alateadlikult, mitte kas või see, et keegi tuleks sulle nüüd kohe seda ütlema, aga sa vajad seda kas või nii-öelda ka enda meelepetteks, et kui ma teen nüüd need asjad ära, siis ma olen just kui nii tore, nii tubli, aga see on tegelikult enese petmine. Ja me alati ju võrdleme siis ennast teistega, et siis ma olen ju temaga sama pulga peal. Ja kas mitte ei ole ka nõnda, et kui lapata lahti Instagrami storyt ja vaadata, ja, et näed, et ja. keegi, kell 4 hommikul läheb jooksma, siis tegi matcha latet ja 3 päeva kaarahelde pudrud ette ja siis tegi tööd, siis käis ülikoolis, siis karjatas loomi, ja, siis ja. Tegi perele leiba ja nii edasi ja siis ja. Tegib see, et aga miks mina ei tee? Ja. Miks ma magasin kella 10 ja siis... Ja. Eks ja, ole, täpselt. Aga me samas ei näe võib-olla kõrvalt seda, et võib-olla see samune vahepeal tund aega nuttis või ja. Lappas üles eelmise päeva pildid. Ja täpselt, sest et tegelikult ma võin sulle täna vaadata, et Instagram baseerub plaanimisele, eesmärgistamisele, on ju. Mm-hmm. Et väga palju on feiki, väga palju, mis on tegelikult nii õudne, mm-hmm. see on nii õudne ja see loob niivõrd vale kuvandi meie noortele. Mis meil oli ju kuur ja teema samamoodi ju nüüd esmaspäevasest osast, kuidas noored tahavad luua endast rikka edukat mainet, müüa sise ennast maha selle juures. Nii vaimselt kui füüsiliselt. Et see on nii õudne maailm, kus me täna elame, see on edukultuse soov, et me peame olema just kui kiiremale, kaugemale, kõrgemale, kogu aeg olema nagu orav rattas on ju, kogu aeg olema paremad nii-öelda olema ise enda paremad versioonid pidevalt. See on ka kohati minu jaoks see koht, kus enesearengu teema läheb tänapäeval üle võlli. Me räägime enesearengust on ju palju, ma olen ise lugenud sellest väga palju, aga me unustame see juures ära, et jah, me tahame olla ise enda parimad versioonid, aga see, kuhu jääb inimlikkus, kuhu jääb see, et ma võingi olla vihane ja väljendada seda ja ma ei ole see juures halb inimene. Ma võingi magada mõnikord poole lõunani ja ma ei pea ennast tundma sellepärast halvasti. Ma võingi mõnikord olla terve päev otsa hommikumantliga kodus ja vaadata seebikaid ja see on okei. Et me ei räägi sellest nii väga, ja, sest et kogu aeg on see edukultus, kogu aeg on see teine teisega võrdlemine. Kes on ikkagi rikkam, parema väljanägemisega, aktiivsem, see on just edukam. Mm-hmm. Aga see ei ole nii. Edukam on see, kes on, isegi kui sa oled oma hommikumantliga õhtust saadik on ju, aga sul on vaimne füüsine tervis korras, sul on suhted korras, võt siis sa oled edukas, siis sa oled õnnelik inimene. Et meil on ühiskonnas natuke need väärtused paigast läinud minu jaoks. Rääkides veel sotsiaalmeediast ja just noortest, siis ilmselt üks põhjuseid, miks noortel on vaimne tervis siis raske, natukene raske, ja keeruline, on ikkagi see Instagram, see Facebook. Kuidas siis ütleme sotsiaalmeedias tegutsedes, me ei saa ju sotsiaalmeediat ära jätta kuidagi, mm-hmm. see on mm-hmm. nii normaalne elu osa, aga kuidas siis võib-olla teha seda tervislikult mm-hmm. noor, et kuidas ta peaks seal näiteks Instagramis võib-olla käituma, on sul äkki mingid näpunäiteid? Minu esimene näpunäide on see, et ole päriselt see, kes sa oled ja julge öeldagi, et jah, mul ongi raske. Näiteks, kui sa tahad jagada oma päeva, siis ma saan aru, jah, sa tahad oma mõnusast pudrust pilti teha ja jagada seda, on ju, et oi, ilus hommik ja energiat on palju, aga teisel hetkel näiteks, kui sa oledki jõudnud lõunasse ja oled väsinud, siis sa võidki jagada ka seda autentsust, et aga teate, ma olengi täna väsinud.
ja jagage ka päriselt seda, mis su sees on, seda tunnet, mis su sees on. Me ei räägi tunnetest nii, nagu me tegelikult tunneme. Me niivõrd palju salgame ja varjame enda päris tundeid. Ja see on tegelikult üks asi, mis on stressi ja ärevuse ja läbipõlemise ennetamise number üks osa. Et saa aru, mis tegelikult sinu sees toimub. Saa päriselt aru, mis tunne su sees on. Näiteks siia tulles ilmselgelt mina tundsin ka ärevust. See on minu jaoks esmakordne, siin on väga tore ja mõnus olla, aga ikkagi uus asi tekitab, noh, astusin ka juba mugavustsoonist välja. Kui sa mugavustsoonist välja astud, siis tekib selline nii-öelda hirmutsoon, mis on õppimise tsoon ja see on normaalne, et see on ebamugav. Ma teadvustasin endale, et nii elärin, mida sa praegu tunned? Ärevus, aru saada, see on sinu jaoks uus. Aga sa peadki oma mõtetes minema enda sisse ja pidama seda diskussioon ise endaga, et mis su sees on, miks sa nii tunned. Ja siis on teine asja, et mida ma nüüd selle nimel teha saan. Ma tegin selle ukse täna lahti ja mõtlesin, no nii, nüüd hinga rahulikult, sügavalt sisse, sügavalt välja. Et ja seoses Instagramiga ongi see, et jaga seda autentsust. Ütlege, mul ongi täna halb päev, no. See on okei. Ma ei teegi täna mitte midagi, ma olen täna diivani peal. Vaatan seda Netflixi näiteks, on ju. Mis sina täna teed? Et ära ole võlts ja mis siis saab, kui me jagame seda võltsust, siis me jääme seda uskuma. Me usume seda. Oi, ma olen elu nii ilus, mul on feed nii suurepärane. Mu stoorisid vaatavad nii paljud inimesed, nad kõik arvad, et ma olen nii super. Tegelikult on fakt see, et mitte kedagi ei huvita. Need huvitab ainult sinu, nemad ise. Ainult nemad ise. Aga me ju elame ja toimetame selles mõttes, et oi, kui ma seda teen, siis ma saan tähelepanu, kui ma seda teen, siis ma olen väärtuslik. Noor kulla inimene, mitte kedagi ei huvita, tegele ise endaga. Siin peab huvitama ainult sinu iseenda elu. See, mida sa tahad teha, kuhu sa tahad minna, mida teha, mida toimetada ja pea meeles see, et kui sa näed näiteks noored tüdrukud, näevad väga ilusa kehaga, väga ilusa välimusega mukitud, lakitud tüdrukud Instagramis, see ei ole tegelikkus. Ta tegi 100 pilti ja siis ta veel tuunis neid veel 2 tundi on ju ja valis selle ühe välja, et seda sinna panna. See ei ole elu. Et see reaalsustaju koju toomine on nii oluline, kui sa nendes nii-öelda keskkondades toimetad. Et palun, elus on ka reaalsus ja ära unusta seda reaalsust ära, seda tegelikku elu. Mine võta nüüd sügisel kartult ja mine tee pilti, kuidas sa vanemaga kartult võtad ja näita päriselt, kuidas see reaalsus käib. On ju. Mitte see linna elu. On ju, no. Et elus on midagi palju rohkemat ja jaga seda, mis on palju rohkem. Me rääkisime, sa rääkisid enne emotsioonidest ja et me peaksime julgema tunnistada enda emotsioone, neid välja ütlema, aga miks see on niimoodi, et me ei julge võib-olla oma emotsioone välja öelda, neid ise endalegi tunnistada, et kas see on jälle see kellegi kolmanda osapoole arvamus, et keegi vaatab mind halvasti ja keegi ütleb mulle nüüd selle peale halvasti. Kas ma natuke vahel aga kobi seda või? Muidugi. Mul tuli lihtsalt selle Liisa suurepärase küsimusega seosest oli nagu see mõte või, et me rääkisime koridoris sinuga Elerin sellest, et kui meie koolis käisime, see oli ütleme 10 aastat tagasi, julgelt 10, siis oli niimoodi, et kui täna saame rääkida, on ju, et õpilased vaelevad või noh, et inimesed üldse vaelevad ärevusega, läbipõlemisega, siis veel 10 aastat, mis tegelikult ei ole ju nii pikk aeg, jumal, siis olid ka nutitelefonid põhimõtteliselt või noh, midagi taolist on ju. Siis ei rääkinud mitte keegi koolikeskkonnas ka, et ta on ärev. Me peaks mõtlema või, et ta on läbi põlend, vaid siis oli pigem, et laisk sunnik. Jaa, laisk ja lohakas. Laisk ja lohakas on, jah. Et just see ja siis see Liisa pool, see, et kui palju on seal seda välissurvet, et no mis järeldusi me võime teha, kas me üldse saame mingit teha, kui palju siis tuleb seda survet, et me peame olema suutlikud, tublid. Ja see on kodu ju ka tegelikult. Kodus samamoodi, et võtame ju teismelise elu on, ja teismeline niigi elab erinevaid tundeid väga tugevalt üle. Tal on tegelikult vaja ka mõnikord päriselt lugeleda ja saada aru, mis tema sees toimub.
mida ütleb , ütleme , keskmine lapsevanem ? Kasi püsti , mine trenni , mine tee seda , miks sa oled selline , sa oled jälle nii laisk , jälle sul on kõik asjad tegemata , on ju . Ma vaatan , et sul on jälle matemaatikas kaks , on ju . Ja nendes asjades on sul kaks , kõik on halvasti . Aga täiskasvanu ka ei vaata selle taha . Võta kõik need sümptomid , kõik need , see väline butafooria , mis on hinded , mis on mingisugune laiskus , see on kõik nii väline . Võta see sealt tagant ära ja vaata sinna taha sisse , sirmi taha , mis seal tegelikult on , on ju . ja seal taga ongi tegelikult see , et äkki seal matemaatikas on kaks sellepärast , et ma ei tea , tunnis juhtus midagi . Võib-olla on omavaheline suhtlemine õpilastel noh , keeruline , on ju . võib-olla on esimene armumine , vaata äkki see tüdruk vaatas sind kuidagi imelikult , on ju , sa ei tulnud oma tunnetega toime , on ju . et meil puudub ka täiskasvanutel tundetarkus vaimse ja füüsilise tervise mõistmine , psühhoharidus tänapäeval puudub täiskasvanute seas . Õnneks spetsialistid seda koolides räägivad , õnneks noored juba nii-öelda termineid teavad , mis on väga hea , aga 10 aastat tagasi seda ei olnud . Ja see ongi see , kuna seda ei olnud , siis ka meie vanemad ja ka meie ise alles täna õpime seda . Et ja kui tulla sinu emotsioonide küsimuse juurde tagasi , siis see tulenebki sellest , et kes meile , ka meie vanematele , meie vanaematele õpetas oma tundeid jagama . on ju , kujuta nüüd ette , vanaema , vanaisa , on ju , abielutüli , sina ära üldse mölise , sina mine kööki , keeda oma supp valmis , on ju . ehk siis ei räägitud omavahel . Kui palju nüüd täna meie räägime , ma olen ise nüüd , olles abielus ja ema , siis ma ise hästi teadlikult , see on harjutamine , see ei tule niisama , sest et me läheme , teate , kui kerge on sinna vanasse mustrisse tagasi minna . noh , ma toon eheda näite , kuidas nii nagu ikka , noh , mina ka , on ju , väikse beebiga tahad igasugu asju teha , on ju , aga noh , ikka väsimus ju tekib ja kui me oleme väsinud , see on ükskõik , see on võib õpilane , kes on koolipäevast väsinud , ema , kes on tööpäevast väsinud , isa , kes on tööpäevast väsinud , kui me oleme väsinud , ehk siis meie baasvajadus ei ole rahuldatud , siis mida me teeme ? meie nii-öelda , me ei kontrolli ennast ja me ütleme seda , mida sülg suhu toob , on ju . ja siis need ongi need hetked , kus me lendame oma kaaslasele kõrri , me lendame võib-olla õpetajale , ütleme halvasti , meil omavahelised suhted näiteks õpilastel omavahel ei toimi ja ongi probleem , on ju . ja siis vaadatakse , et miks laps nii käitub , miks ema või isa on nii õelad omavahel , miks mina näiteks lendan oma abikaasal turri , on ju , abikaasad , et mis sul jälle viga on , on ju , noh . aga see ongi see , et ma pean teadvustama , mis seal all on ja seal all ongi see , et ma olen väsinud . Ma olen lihtsalt nii väsinud . Ja kui ma selle väsimuse vajaduse suudan ära rahuldada , magan piisavalt , siis ei teki ka neid probleeme . On ju , et me jõuame ka selle nii-öelda , emotsioonid käivad käsikäes vajadustega . mis on see vajadus , mis on meil puudu , mida me soovime ? Nii-öelda see vajaduse teadvustamine  ja kui sa tead seda , et mida sa vajad ja kui sa oskad nimetada ka seda , et mis emotsioonid sul on , mida sa tunned , siis need kaks asja omavahel minu jaoks on nagu kaks kõige suuremat võtit üldse . Et suhted oleksid palju paremad ja palju edukamad ja efektiivsemad . Sa enne rääkisid ka nendest tundidest vaimse tervise teemadel , mis koolis on . Kas sinu meelest räägitakse või on neid tunde nüüd piisavalt ? Me rääkisime 10 aastat tagasi sellised, oli pekkis . Seda ei olnud . Et kas nüüd on , et selline täiesti nagu õppekavas võiks või peaks sees olema vaimse tervise teemalised tunnid , et inimesed julgeks , oskaks , teaks sellistel raskematel ja olulistel teemadel rääkida ? Jaa , nüüd küll . Võin seda täiesti öelda , sest et järjest enam ei ole kool ainult nii-öelda väike selline kogukond , mis toimetab omaette , vaid järjest enam on kool selline nagu avalik üksus , mis kaasab endasse hästi palju erinevaid inimesi ka väljaspoolt , eks ole . no näiteks ongi see , et meil on praegu oktoobrikuu , vaimse tervise kuu , ja erinevates koolides on erinevad vaimse tervise tegevused tullakse , erinevad spetsialistid tulevad koolidesse rääkima , kooli õppekavades
järjest rohkem käsitletakse vaimse tervise teemasid. Eesti keele kirjanduse tundidesse tuuakse kirjandusi, mis käsitlevad neid teemasid. Inimese õpetusse on jällegi nii-öelda peaasi.ee ja erinevad sellised internetis saadavad lehekülgedel on ka inimese õpetuse ainetundide kavasid, kuidas teha need ainetunnid selliseks, et õpilased saaksid aru, et kuidas ennetada erinevaid vaimse tervise probleeme. Et järjest enam tuleb see sisse ja kui on koolis ka õpetaja, kes päriselt tunneb huvi enda sisemaailma vastu ja tahab ka lastele seda sisemaailma tutvustada ja kuidas üldse ise ennast inimesena paremini toimetada, oma vaimse tervist hoolt kanda, siis ta võtab selle tunnikava ja ta teeb ja ta ise ka panustab sellesse kooliharidusse. Et õnneks on see olukord läinud palju paremaks. Ja teadlikus on üleüldiselt ju ka, eks ole, kasvad. Noored ise oskavad ka olla häälekamad. Ja, täpselt. Just. Elerin, sinuga võiksin rääkida tunde nendel teemadel, aga võibolla kui otsi nüüd natukene kokku tõmmata ja mõelda nüüd selle peale, et kui me nüüd tahame olla alates selle podcasti kuulemise lõpetamisest, tahame olla nüüd teadlikumad ise enda suhtes ja endast paremini hoolida, ennast armastada, vähem olla stressis, mis võiksid olla sellised võtme tegevused, mida me saame kohe nüüd rakendama hakata, et olla õnnelikum. Mm-hmm. Esimene asi on tegelikult see, et märka päriselt, mis su sees toimub. Number üks, märka oma tundeid. Ükskõik, kuhu sa kõnnid, mida sa teed, mõtle, mis mu sees praegu on, mis tunnes on, on see rõõm, on see kurbus, on see väsimus, märka, punkt kaks, tegele selle tundega. Kui sa oled väsinud, siis mine puhka, kuula muusikat, tee selle väsimusega midagi sellist, mis siin ergastab või päriselt maga, on ju. Ja punkt kolm on see, et number üks ja punkt kolm, mis on nii oluline, on see, et mõtle ise endast hästi. Ja mõtle ise endast nagu oma parimast sõbrast. Sa oled super, sa oled suurepärane, sa saad alati hakkama. Usu sellesse, et sina oled alati kõige tähtsam, kõige olulisem ja see, kui seal Instagramis on keegi, kes paistab edukam, toredam, lahedam, siis ta ei ole seda, sest tegelikult oled sina see kõige toredam, kõige lahedam. Nii et emotsioonid, märkaneid, tegele nendega ja usu endasse. On kolm märksõna, mis on kõige tähtsamad. Nii et iga üks meist võiks olla ise endaga kõige parem sõber. Just. Isegi kui see on võib-olla natukene raske alguses, siis ma arvan, et me kõik võiks ise endaga paremaks sõbraks saada. Ja kas mitte ei ole nii, et teistega koos eksisteerimine on meie valik või võimalus ja tore boonus, aga ise endast üle ja ka ümber ei saa ju mitte kunagi. Just. Ja Elerin Käosirk, meil on väga hea meel, et täna meiega siin olid. Kõik suur kaunis sulle ja aitäh tulemast. Aitäh sulle. Suur tänu teile. Vaimselt terveks. Me loodame, et need teemad on sinu jaoks sama olulised kui meie jaoks.